tinina sing paisa update nama phaika singna onek comment khaika onek message khaika onek call khaika singna update sanai tongkha sini bukuk sonjana ni bage na noi makhna sini dara pohorni video ba ani video ba sini bukuk sonjana sing hospital langmani sing je pratham choose khaika sini ECG second choose khaika sini Sri Sankara hospital aba motamuti expensive no Bangalore ne egarate mane doctor report joto je nai bro yakar kha boni bisingti borok inglia tamni inglia ke nai de bini cancer bini starting cancer kha yathini simi thanga yathini simi phai pora basak jara sabai kha bini cancer separate dingkha pora bini heart bini liver bini bones joto jaga bini separate dingkha ingka tai bini kaisa tumor haibo tongo bini je khigorok khaya tumor kaisa koror ke tongo saimia jung to abo tuma angkha abo doctor saw abo joto separate dingkha cancer de nai ingke belakhe khairma sangsa sini lokorok nai de saya nanya thuya saya jera thang donation khaiba no jera video khalak joto sini bukuk sonjanan bagai donation chanma no belakhe khairma sangsa sini asuk than jane fan phunok lai jeng sini bukuk sonjanan mothangna bai jeng chaitok lai bani ang belakhe mokoli mukti klayo humi abo makap kha belakhe sini dada bo makap kha ban khairok jagai doctor apni pore refer dei roka Kidwai Institute Cancer Hospital or thangai same condition barabar narana soya bini sudu kaisana lama tongo bini omong kha kemo jangai nokto joto saimano saimia tongo kemo tamana he bini je biopsy khai mane block ro abo o Mumbai Tata Memorial Cancer Hospital hinke doctor suggest khaika no jehetu ora thangai treatment khai phai bini biopsy block or block ro tongke or na thangai hine block saw mane sanan thanga ke mane joto doctor na yakar rakha omo sini thania doctor rok se yakar rakha jeng to kono khaijana kre jeng kono mataya jeng just khokja khonai lokoron thani chosu sanman asuk simi jeng sini dara bo thoja gya sini dara bo hum thoja mi bo hum thuya jeng pura tension inke sakang ke mokol mukti klayo asuk chubalai mane asuk sini tripura rokni je cerai henteng okra henteng bora henteng ठीक है सर account number करे बिनी just video sini को बो sini contact number ना कोई बिनी account ना कोई रंग दाई हो जाओ बिनी कुछ google pay से सिया बो online से साइमी आबो तो फन बनो 50 टे फन सुबा खा एक टे फन सुबा लेखा बनो उसके बनो माया खाय का उसके बनो खायरक जखा सागा के मखल मुक्ति क्लायो जों बनाय दे सु कष्ट के बिनी बे खाजिक लेखा sini sakno rugi हियावे salsa maisao salsa saya ke tongla lai bano coba lekha nok ke kau kha mo haise sini bukuk sonjana ni bagai just motai simi che saima sanai nam su jo tonai ta kutai bukuk songlo ultra entertainment youtube channel thumbnail te tai dial lungin ro busima gna te sema gna nai kha khlayo tini ni o video bo ta kutai bukuk sondor noi ma gna video clip bo khorok sa sini ta khop bisang de borma borok mumbai monai sonjana na treatment khani thangmani bini report o doctor ta mohne saka bo abona sirai ki sawi khana ka joto diprasa lukurok no phiaba ta utai bukuk song belai kino warma singsa te belai kino kirma singsa tangai hingang ke manai sonjana no asukka sino o tirpra haste ni lukurok asukka bono soba laika asukkai hamjak laika phiaba bini o bemar no je sakai no hamrina ni hinai sini o tirpra haste ni lukurok saitok mani bisingtei bono rang khoksa khongni soba laika soba oi bono phatar haste o sak hamnai nan bagai bono tlang laika tlang mani yagulo tamong kha bini bagai belai kine report hamja mano belai kine report hamja ne bagai ti prasal lugorok belai kine kha bai jakha tangai hingang ke asuk soba la yei bino bemar no sing hamri mani ada nei asuk kai kha kotor khai wansuk lai soba lai phiaba tabo ke bini report hamya haifana tahu bono Mumbai bono treatment khanyani je sakai no confirm khaika tangai hingang ke bini sak ba hamtun hamyatun to bono father haste wo to khaba bono treatment khayei joto check up khaisnai bini sak no apro hingang ke saiman nai bo bahai jani no bini sak sori haka hada hamno na hamya de thangno abo tabusu jorate sawi manja kho bono treatment khaimani yagulo se saiman chenai phiaba belai kino dukhoni kok tangai hingang ke khoroksa sini o bukhungjuk manai sonjana phiaba bo belai kino bini o sak sori rokno bo hamna na sumjagu haifano bino a sak sori ni bagai kosto ni bagai bo kabai ma tongo asom
hingga ke abono belai kina dukhoni ko takutai boksong tangi hingga ke bini kepalo je santomase obo hai phiaba bo boi haikina bo nok nukun khawai boi haike lekha pora serengei olo kotor engei bo family khana ne musungo phiaba family khana musung phano bo bini kepalo seitomase omo hai bo pelai kina bemar kotor manja gei abo bo saksori khamya kalai bini kepalo bo omo hakina kosto khai tongnani nangkha takutai bohuk song saboni kepalo tam hne si rohor abo kebo saimanya abo puruburok simino saimano te ishor saimano hingga ke abono जों tamo hinai sanani sini sak sorini te sini kepalo tamo ungna tong abo kebo saimanya takdai bohuk song tinini video asaktinya noro boji makna khaklayo na paithak jora video no naitoman bojen no belai kino